Ndanezerewe no kuba imbere yanyu. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya, amena. Tunezerwe mu Mwami. Mu Giswahili bavuga ngo furahini katika Bwana. Imana ishimwe. Reka rero tuganire ijambo ry'Imana, kuko ntewe iteka no guhagarara imbere yanyu kugira ngo tuganire iri jambo kandi uryakire nk'iryawe, kuko nk'uko umusenzi yamaze gusenga, ni ijambo rikuraba n'ijambo rindaba. Ni umurongo umwe ngomba dusangire muri uyu mwanya. Yesu ashimwe. Uriho kugira ngo wamamaze ibikorwa by'Imana. Yesu ashimwe. Nicyo gituma uriho uyu munsi. Ni uyu murongo umwe uri muri Zaburi igice 118. Turahera ku murongo wa 17 gusa, uvuga ngo: "Sinzopfa ariko nzobaho, namamaze ibikorwa by'Uhoraho." Imana ishimwe. Sinzopfa ariko nzobaho kugira ngo namamaze ibikorwa by'Uhoraho. Icyatumye Imana igushiraho, icyatumye Imana ishiraho, ni ukugira ngo twamamaze ibikorwa byiwe. Imana ishimwe. Ni ukugira ngo dushire hejuru ibikorwa by'Uhoraho. Hariho benshi, nk'uko twamaze kubyumva, bapfuye, bavuye mu mubiri. Si ubwiza cyangwa ubugororotsi twari tubarushije, ariko ni ubuntu bw'Imana gusa. Imana ishimwe. Sinzopfa kugira ngo namamaze ishimwe ry'Uhoraho, kugira ngo namamaze ibikorwa by'Uhoraho. Nawe icyo kiba icyivugo cyawe, uvuge uti: "Sinzopfa kugira ngo mvuge ibikorwa by'Uhoraho." Amen. Umva ndakubwire, naho waba uri mu ngorane, naho waba uri mu bigeragezo, ntuzopfa, kuko hari icyo Imana yagushiriyeho. Imana yagushizeho kugira ngo wamamaze ibikorwa byayo. Haleluya, haleluya. Ntuzopfa. Naho abadayimoni bakorana hirya no hino, bagakora amanama yo kukwica, ntuzopfa. Amen. Ntituzopfa, tuzobaho. Umve wowe unteze ugutwi, uri kuranyumviriza, naho wowe urwaye indwara yananiranye gukira, ntuzopfa, uzobaho. Yesu ashimwe. Uzobaho kubw'ubushobozi bw'Imana, kuko hari impamvu Imana yagushizeho, ni ukugira ngo wamamaze ishimwe ryayo. Haleluya. Umva, hari igihe ukora n'ibikorwa cyangwa tugakora ibikorwa byacu bikanka gutera imbere, ariko ngomba ndakubwirira ijambo: nubwo bidatera imbere, ntituzopfa, tuzobaho. Yesu ashimwe. Umva, naho waba utagira icyo urya uyu munsi, ngomba ndakubwire, ntuzopfa, uzobaho. Haleluya. Naho mu mufuko hariya mu ngodo hoba hari vide, atakiriyo, ntuzopfa, uzobaho. Yesu ashimwe. Hari igihe Imana izoshiraho ikintu. Amen. Ntituzopfa, tuzobaho kugira ngo twamamaze ishimwe ry'Uhoraho. Haleluya, haleluya. Iri ni ijambo ryawe, ni ijambo ryanje, ni iry'Imana yadutumiye, ni iry'Imana yaturungikiye kugira ngo tumenye ko tutazopfa. Aha umviriza, ijambo ry'Imana riravuga ko umuntu wese afise igihe yashingiwe. Ikintu cyose kirafise igihe cyashingiwe. Nimba hari umunsi wo kuzotaha, ariko si uyu munsi kandi si ejo. Burya hari abo Satani akimiranya bagikwiye kubaho. Turiko turabyumvikana? Satani akaba akimiranya. Nagomba ndababwire ko uko dukomeza kongera kwiyegereza Imana, niko dukomeza kongerwa kubaho. Yesu ashimwe. Uko dukomeza kuvugira Imana no gukorera Imana, niko iminsi yacu ikomeza kwiyongeranya. Yesu ashimwe. Haleluya. Ntuzopfa kugira ngo wamamaze igikorwa c'Imana. Haleluya. Ntituzopfa kugira ngo twamamaze igikorwa c'Imana. Ndakubwira, ntacyo bitwaye kumbure nabo kuvuga amajambo angana gute. Hari igihe hirya no hino bakora bakuvuga amajambo atariyo, amajambo menshi atari meza, ariko ngomba ndakubwiye, ntuzopfa, uzobaho. Imana ishimwe. Ntuzopfa, uzobaho. Umva, reka ndababwire, hari igihe Satani azana amajambo canke ibigeragezo byo kuduca intege kugira ngo ntitubandanye mu. mu bikorwa twahamagariwemwo, kandi ntitubandanye mu nzira twahamagariwemwo, ntitubandanye mu gakiza twahamagariwemwo. Ariko Imana irahari. Yesu ashimwe. Yesu arahari, ntituzopfa, kuko umugambi wa Satani ni ukwica no gutikiza. Ariko Imana, umugambi w'Imana ni ukuvuga ngo ni ukuzigama umuntu kugira ngo abeho, kandi abeho afise ubugingo budashira. Haleluya! Ntituzopfa, tuzobaho. Amen. Ntituzopfa, tuzobaho. Nawe ntuzopfa, uzobaho. Imana ishimwe. Naho Satani yohaguruka, ntuzopfa, uzobaho. Bwana asifiwe. Ukabona ugeragejwe ibigeragezo bidasanzwe, uravuga uti: "Satani, naho ungerageje sinzopfa, nzobaho." Imana ishimwe. Yesu abahezagire. Amen. Reka ngeze ngaha. Umwami abaha umugisha. Amen. Umwami abaha umugisha. Hatutakufa, tutaishi. Iri jambo rivuga ngo sinzopfa, ntituzopfa, tuzobaho. Hatutakufa, tutaishi. Mwalimu kaza ko tutaishi, hatutakufa, hiyo ni kweli, maana tuna Mungu mwenye nguvu zote, Mungu wa milele. Huyo ni Yesu, na Yesu ni Mungu wa milele. Huyo ndiye msaidizi wetu. Bwana sifiwe. Wakati mwingine nitahubiri kwa lugha ya Kiswahili, ndiyo mtapokea. Mbarikiwe, mbarikiwe sana, Amen. mbarikiwe sana, Amen. mbarikiwe sana, Amen. muhezagirwe, kuko Imana ni Imana kandi Imana ishoboye, nta kiyinanira. Haleluya, nta kiyinanira. Ibintu byose ifise mu kiganza. Ni ukuvuga uko umerewe kose igufise mu kiganza, ibibazo byawe byose ibifise mu kiganza. Ntuzopfa, uzobaho. Nicyo gituma Imana yagushizeho kugira ngo wamaze ishimwe ry'ibikorwa byayo. Umwami abahezagire. Reka dusenge Imana, dusenge Imana, dusenge Imana duhagurutse, tuvuye hasi. Nsabe na mwebwe muri hiyo mwegere hano kugira dusenge twegeranye. Usenge uvuga uti: "Imana, ndagushimiye ko wandemye kugira ngo nzobeho namamaze ishimwe ryawe." Wongere ko n'ayandi masengesho. Mwami Imana, turagushimiye kuri Imana y'icyubahiro, turagushimiye kuri Imana ihambaye, turagushimiye kuri Imana idukunda. Iri ni ijambo ryawe, wavuze ko tutazopfa. Mwami, wavugishije umusabyi wawe Dawidi, natwe tuzobaho kuko waradushizeho. Tuzobaho kugira twamaze ishimwe ry'ibikorwa byawe. Izina ryawe nishigwe hejuru. Ugire neza abana bawe, ugire neza umuntu wese, ugire neza mu miryango yacu, abari hirya no hino. Mwami, abihebuye, mu izina rya Yesu Kirisito ubaremeshe, ubabwire ko bazobaho mu izina rya Yesu. Urakoze nyakubahwa, urakoze kirengeye kizima. Tusenze mu izina ryawe Yesu Kirisito, amen. Mwami abaheze. Imana iracyariho kandi iracyakora, ntiyigera ihindagurika. Imana iracyari yayindi, Imana, Imana. Imana iracyariho kandi iracyakora, ntiyigera ihindagurika. Imana iracyari yayindi. Imana iracyariho kandi iracyakora, ntiyigeze ihindagurika. Imana iracyari yayindi, Imana. Imana iracyakora kandi iracyakora, ntiyigeze ihindagurika. Imana iracyari yayindi, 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 Imana iracyari yayindi.